Сумеснае паседжанне прэзідыума раённага савета дэпутатаў і раённага выканаўчага камітэта прайшло 17 верасня ў зале паседжанняў райвыканкама. У яго рабоце прынялі ўдзел намеснік старшыні Магілёўскага аблвыканкама Валеры Малашка, генеральны дырэктар дзяржаўнага вытворчага аб'яднання па паліву і газіфікацыі «Белпалівагаз» Алексей Кушнарэнка і кіраўнікі раённых грамадскіх аб'яднанняў. Усе падрабязнасці ў нашым сюжэце. Адкрыў і вёў пасяджэнне старшыня Шклоўскага раённага выканаўчага камітэта Александр Ціток. Падчас яго прысутныя разглядзелі пытанне аб вылучэнні кандыдата ў члены Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь сёмага склікання. З інфармацыяй па гэтым пытанні выступіла начальнік аддзела арганізацыйна-кадравай работы райвыканкама Тацяна Браун. Далей слова падалі старшыні Шклоўскага раённага савета дэпутатаў Александру Давыдовічу, намесніку старшыні раённага выканаўчага камітэта Михаила Паўловічу і старшыні Шклоўскай раённай арганізацыі Беларускага прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу Алексею Дзядкову. У ходзе сумеснага пасяджэння кандыдатам у члены Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь сёмага склікання быў вылучаны Алексей Иванович Кушнарэнка, генеральны дырэктар дзяржаўнага вытворчага аб'яднання па паліву і газіфікацыі «Белпалівагаз». Я в Минске нахожусь буквально несколько месяцев. До этого 9 лет, свыше 9 лет отработал в Могилевской области, был руководителем Могилев облгаза. Кроме того, я являюсь депутатом Могилевского областного совета депутатов. И, конечно, мой гражданский долг, я всегда поддерживаю связь с избирателями, с людьми. Никогда не терял этой связи и, более того, здесь часто нахожусь, общаюсь. У меня учится сын в технологическом колледже Могилева, поэтому я считаю, что Могилевщина – это моя вторая родина. Что касается вообще Шкловского района, то это для меня, по сути, тоже как родной район, потому что здесь находится хозяйство «Газовик Сипакова». Бытность генеральным директором Могилев облгаза. Мне приходилось здесь часто бывать, я знаю, чем же здесь живут люди, как развивается экономика региона. И, конечно, главная моя задача, если мне выпадет честь быть избранным членом Совета Республики, это, конечно же, создание условий, социально-экономических условий для того, чтобы могла развиваться экономика региона, могли создаваться предприятия, эффективно работать, для того, чтобы росла заработная плата, появлялись новые рабочие места, ну и, соответственно, рос уровень благосостояния людей данного региона.